Witamy w cyklu Co robią geografowie, przygotowywanym przez Oddział Olimpijski Polskiego Towarzystwa Geograficznego. I dzisiaj naszym gościem jest Krzysztof Piasecki, geograf, meteorolog, klimatolog, obecnie doktorant Uniwersytetu Adama Mickiewicza, ale również pracownik Biura Prognoz Lotniczych, gdzie zajmuje się m.in. monitorowaniem burz i ostrzeganiem pilotów przed nimi. A hobbystycznie jest też łowcą burz. Witaj, Krzyśku. Cześć. Chciałem cię spytać najpierw o to, jak zaczęło się twoje zainteresowanie burzami, bo ono było najpierw twoim hobby, a nie twoją pracą. No właściwie zanim jeszcze do burz doszło, no to gdzieś od początku właściwie szkoły kwestie meteorologiczne gdzieś tam mi krążyły. Zamiast wieczorynki była prognoza pogody. To jest taka moja opowieść zawsze związana z tym, jak to się w ogóle zaczęło. Natomiast później już mniej więcej w gimnazjum, teraz gimnazjów już nie ma, ale jeszcze wtedy były, no to dołączyłem do Stowarzyszenia Polskich Łowców Burz. Wcześniej udzielając się na forum, no i później to stało się takie bardziej formalne, można powiedzieć. No i dopóki nie miałem prawa jazdy, no to obserwacje burzowe, no to były głównie domowe z okna czy z pobliskiej łąki. No ale po zrobieniu prawa jazdy, no to zasięg, że tak powiem, się znacznie rozszerzył i już po całej Polsce prowadziliśmy obserwacje. Czy to jest niebezpieczne hobby? Jak wy łowicie te burze? Jak łowimy? Może od tego wyjdę. Generalnie najpierw dzień wcześniej umawiamy się, jeśli oczywiście jakaś sytuacja jest sprzyjająca burzom, umawiamy się, gdzie właśnie będzie najciekawiej. Przeglądamy prognozy, różne modele meteorologiczne, sprawdzając, jakie zagrożenia w ogóle mogą być, jak burze będą się przemieszczać, co może się pojawić. No i szacujemy obszar, gdzie potencjalnie z naszego punktu widzenia będzie najciekawiej. Najciekawiej to znaczy no właśnie jakieś najgroźniejsze z tych zjawisk albo najbardziej malownicze, bo to i jedne i drugie z tym się wiąże. No i w dniu, gdy burze rzeczywiście już się rozwijają, jedziemy w teren, obserwując, co się dzieje, ale również przekazując informacje z terenu do osób, które wydają ostrzeżenia, które monitorują tą sytuację, przekazują różne komunikaty dotyczące właśnie zagrożeń, ostrzeżeń przez naszą stronę internetową, przez media społeczne. Czyli wy też jesteście w kontakcie ze służbami meteorologicznymi? Jeszcze niedawno tak naprawdę to oddzielnie funkcjonowało i stowarzyszenie, i Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, natomiast od zeszłego roku rzeczywiście zostało nawiązane porozumienie dotyczące już ściślejszej współpracy w tym zakresie. No i na pewno w tym roku będzie to rozwijane. I co jest największym wyzwaniem w takim łowieniu burzy za pomocą aparatu fotograficznego albo kamery? Jaka jest największa trudność? Myślę, że największą trudnością jest to, że to jednak jest zjawisko bardzo lokalne i krótkotrwałe. I żeby zgrać wszystko, to znaczy znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, no i w miejscu dla nas bezpiecznym, bo oczywiście to też jest najważniejsze, że nie stoimy gdzieś w szczerym polu, będąc no po prostu w niebezpieczeństwie, no tylko również musimy do tego wszystkiego jeszcze dobrać miejsce, które będzie dla nas bezpieczne, bo to jest najważniejsze. Gdzie zrobiłeś swoje najlepsze zdjęcie burzy, a właściwie wyładowania atmosferycznego? No trochę tego było już, tak na dobrą sprawę, ale takie, które mi się najbardziej przypominają, no to już z 10 lat temu w centrum Warszawy z widokiem na Pałac Kultury, z wyładowaniami nad tym, no to takie jest moje pamiątkowe zdjęcie z wtedy. No ale również w różnych miejscach, szczególnie malowniczo, to wychodzi zawsze nad rzeką, nad jeziorem, gdzie wyładowania mogą się odbić jeszcze w tafli wody. To dodaje uroku. Jest dużo serwisów w internecie, w których można monitorować burze, sprawdzać, gdzie są albo gdzie będą. Czy jest jakiś, który byś polecał? Jako najbardziej wiarygodny albo taki, z którego wy najczęściej korzystacie? Mhm. Generalnie do monitoringu no to wykorzystujemy bardzo dużo różnego rodzaju danych, bo to są i dane satelitarne, i dane radarowe, i wyładowania atmosferyczne. Można samodzielnie śledzić tak naprawdę każde z tych źródeł na dedykowanych serwisach, czy to właśnie na stronie IMGW, gdzie te dane są prezentowane, czy również na serwisach zagranicznych. Natomiast również bezpośrednio już na stronie Instytutu i Łowców Burz są wydawane również ostrzeżenia dotyczące już konkretnych obszarów. Tak, jeśli
sytuacja się rozwija, no i sytuacja tego wymaga, no to osoba, która monitoruje, mając doświadczenie, łączy te wszystkie źródła danych, no i wydaje już komunikat, że na przykład taka burza konkretnie będzie nieść opady dużego gradu. Czy tutaj O mamy tym, zagrożenie silnym skąd wy to wiecie i jak łączycie te dane, jeszcze za chwilę porozmawiamy, bo to też jest bardzo ciekawe, ale oczywiście to nie jest tak, że jesteś tylko hobbystą, to nie jest tylko tak, że jeździsz, uganiasz się za burzami, zajmujesz się burzami naukowo. Piszesz doktorat na temat burz superkomórkowych. Co to takiego burze superkomórkowe? Burza superkomórkowa to jest już bardzo zorganizowany, chociaż wydaje się, że burza to generalnie jest chaos i jedno wielkie zamieszanie, to tak na dobrą sprawę przy sprzyjających warunkach meteorologicznych mamy do czynienia z burzami, które mają bardzo uporządkowaną swoją strukturę wewnątrz, a dzięki temu, że mają uporządkowaną, mogą trwać też dużo dłużej, no ale skoro trwają dużo dłużej, to i też mają czas na wygenerowanie dużo groźniejszych zjawisk. Co to znaczy, że mają uporządkowaną strukturę? No właśnie. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z wiatrem, który skręca nam wraz ze wzrostem wysokości i jednocześnie jeszcze przyspiesza, to prąd wstępujący, czyli prąd, który zasila taką burzę w energię, znaczy dostarcza energię do wnętrza burzy, zaczyna rotować. Jest to tak zwany mezocyklon, czyli serce takiej burzy superkomórkowej. I on jest wyraźnie odseparowany od powietrza zimnego, to które do ziemi jest spychane razem z opadami deszczu, gradu, z silnym wiatrem. No i dzięki temu, że te dwa prądy są odseparowane, nie niszczą się wzajemnie, tak kolokwialnie mówiąc, tylko cały czas do wnętrza burzy może być dostarczana ta energia. Nie jest to blokowane. Bo w takiej typowej sytuacji letniej, to znaczy takiej słabej, powiedzmy słabej, popołudniowej burzy, no to bardzo często burza tak naprawdę zanika w tym samym miejscu, gdzie powstanie i cały jej cykl życia zamyka się w 40-50 minutach od momentu A ile rozwoju może trwać chmury. burza superkomórkowa? Burze superkomórkowe mogą trwać nawet kilkanaście godzin i to nie jest przesada. Zdarzały się przypadki, że takie burze rozwijały się na przykład nad południem Niemiec, no i dochodziły spokojnie w rejon Litwy, Łotwy, przechodząc przez całą Polskę. No to są już duże dystanse. No właśnie, jak często występują burze superkomórkowe? Czy są jakieś szacunki, jaki procent wszystkich burz, które obserwujemy, są właśnie takie uporządkowane, dłużej trwające, z groźniejszymi zjawiskami? No to jest właśnie przedmiotem moich badań doktoranckich. Zbudowałem na podstawie danych radarowych taką bazę z ostatnich 15 lat z występowania takich burz superkomórkowych nad Polską. No i szacunkowo, tak wstępnie przypuszczam, że to jest około 10% wszystkich burz, no ale właśnie jeszcze jesteśmy w trakcie całości, więc jak to ostatecznie będzie się kształtować. No i jakie jest zróżnicowanie z roku na rok, bo to też są dosyć istotne różnice tak naprawdę w zależności od cyrkulacji. Czyli twoim celem jest znaleźć jakieś prawidłowości, które pozwalają lepiej przewidywać, która pośród burz będzie superkomórkowa, czyli która będzie groźniejsza de facto. Tak, chcemy, jakby punktem wyjścia było sprawdzenie, jak one w ogóle są przestrzennie, znaczy jak ich występowanie jest przestrzennie zróżnicowane w Polsce. Czy mamy jakieś obszary, gdzie jest ich więcej? I mamy. Okazuje się, że rzeczywiście tak jest. Między innymi obszary Pogórza Karpackiego, tutaj wejście od Bramy Morawskiej po województwo łódzkie. No to są takie pasy, gdzie ich występuje nawet 3-4-krotnie więcej niż na przykład na północy kraju, więc te dysproporcje w obrębie Polski są istotne. No ma tutaj na pewno wpływ orografia terenu, która powoduje te zmiany właśnie prędkości i kierunku wiatru na wysokościach. Czyli to, jak jest ukształtowany teren. Tak jest. Czyli właśnie ta wspomniana Brama Morawska pozwala na napływ ciepłego, wilgotnego powietrza od południowej strony, no i wchodząc do Polski z innego kierunku niż wiatr wiejący wyżej, powoduje to umożliwia tak naprawdę tą rotację prądów. Są jakieś przykłady kataklizmów, szkód, które wywołała burza superkomórkowa na terenie Polski? Takie, które byłyby szczególnie spektakularne, zrobiły rzeczywiście dużą krzywdę albo wyrządziły spore szkody? No niestety tak. Są to burze, które niosą te najgroźniejsze zjawiska i właściwie każde z zagrożeń, które niosą burze, czyli intensywny deszcz,
czyli opady dużego gradu, tornada, silny wiatr, wiążą się właśnie z tymi burzami. Przywołując takie przykłady do niektórych z tych zjawisk, no to chociażby grad w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego w 2019 roku, czy w 2021 w rejonie Tomaszowa Mazowieckiego, to był grad, który osiągnął średnicę 12-14 centymetrów, więc to są naprawdę już bardzo duże rozmiary. No ale również tornada, nie tylko występujące, oczywiście kojarzą się tak, nie wiem, czy film Twister i tego typu, kojarzą się ze Stanami Zjednoczonymi, ale w Polsce również one są związane z tymi burzami. No i były przypadki, chociażby na Śląsku już 15 lat temu, gdzie silne tornada pokonały łącznie kilkadziesiąt kilometrów, więc to były już długie, takie klasyczne, amerykańskie, można powiedzieć. Czyli występują rzadziej niż w Stanach Zjednoczonych, ale to nie Tak. jest tak, że jesteśmy od tego wolni. Dokładnie tak. No właśnie powiedziałeś o tym, że próbujesz policzyć burze superkomórkowe wśród wszystkich burz i gromadzisz dane, które pozwalają to policzyć. I to są jakiego rodzaju dane? W sensie, jak potrafimy obserwować burze? Skąd wiemy, gdzie one są i jak duże, jak silne są? Mhm. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy na dobrą sprawę 3 główne źródła, jeśli chodzi już o sam monitoring burz, nie prognozowanie przed, przygotowanie jakichś komunikatów przed ich wystąpieniem, tylko już gdy burza się rozwinie, żeby monitorować jak to przebiega, jak ona się rozwija i jakie zagrożenia ze sobą niesie. No to są przede wszystkim dane radarowe, które były podstawą moich badań. Czyli mamy w Polsce radary, które widzą burze, czyli widzą układy burzowe. Tak jest. Ile takich radarów jest w Polsce? Widzą one oczywiście nie tylko burze, tylko w ogóle wszelkie zjawiska meteorologiczne, które w atmosferze zachodzą, ale do burz rzeczywiście one są bardzo przydatne. Zakończyła się teraz akurat modernizacja całego systemu, no i mamy 10 takich radarów meteorologicznych. Przybyły nam 2 na Mazurach i na Śląsku. Więc ta sieć jest całkiem istotna. Przy czym oczywiście każde źródło danych ma swoje ograniczenia, bo w związku z krzywizną Ziemi, im dalej od radaru, tym ta wiązka radarowa będzie się przemieszczać coraz wyżej nad terenem. Więc dla meteorologa obserwującego takie dane radarowe, no im dalej od radaru, tym bardziej ta dolna warstwa przestaje być Czyli są widoczna. jakieś fragmenty Polski, gdzie my nie widzimy tych zjawisk, które są najbliżej powierzchni Ziemi, są najniżej, Tak bo jest. są poniżej wiązki radaru, która... Dokładnie tak. No i jest to sporym ograniczeniem, bo właśnie te najgroźniejsze zjawiska związane z burzami zachodzą w dolnych 2-3 kilometrach powiedzmy, więc tak naprawdę powyżej 150 kilometrów mniej więcej od radaru, no już sporą część danych w ogóle tracimy. Nie mamy szansy ich pozyskać, no bo jest to fizycznie niemożliwe. Czyli te nowe radary pomagają, bo dzięki nim widzimy więcej. Tak, przede wszystkim właśnie wspomniane Mazury, gdzie ten temat ciągnął się już od pamiętnego kataklizmu na jeziorach mazurskich w 2007 roku, gdy wielu żeglarzy zginęło, co też było związane właśnie z burzą superkomórkową niestety. No ten radar w końcu powstał i mamy tam pełny obraz sytuacji, więc na tym obszarze dużo lepiej będziemy mogli teraz monitorować. No ale takie radary generują ogromne ilości danych. Jak mówisz o tym, że chcesz poszukiwać burz w dłuższym okresie czasu na terenie całego kraju, to jest bardzo trudne do znalezienia. Czy robisz to za pomocą jakichś narzędzi automatycznych, półautomatycznych? Czy może w tym pomagać sztuczna inteligencja? No temat jest rozwojowy generalnie. Ja musiałem wykorzystać jeszcze metody manualne, tak na dobrą sprawę, ponieważ z danymi radarowymi jest ten problem, że występuje również bardzo wiele zakłóceń. No i tak naprawdę dopiero taka manualna analiza pozwala nam na stwierdzenie, czy to rzeczywiście był ten typ burzy, czy jakieś mamy tylko przesłanki, no ale jakby nie możemy w pełni potwierdzić, że to rzeczywiście była taka burza. Więc ja tą analizę wykonywałem manualnie. Zajęło to sporo czasu, no ale z drugiej strony, mając teraz bazę już całkiem pokaźną, będzie można spróbować stworzyć automatyczne algorytmy do wykrywania tego typu zjawisk poprzez na przykład uczenie maszynowe. Są to techniki jak najbardziej już stosowane w meteorologii, no i również tutaj widzimy pole do zastosowania tego.
Te radarowe zobrazowania, których używasz w swojej pracy naukowej, to jest też dla ciebie chleb powszedni, kiedy pracujesz w biurze prognoz lotniczych i tam, gdzie monitorujecie różne niekorzystne zjawiska meteorologiczne po to, żeby zabezpieczyć ruch lotniczy. Czy to jest tak, że pracujesz z tymi danymi radarowymi na co dzień, można powiedzieć, na tych swoich dyżurach w biurze? Tak, jak najbardziej. Jest to bardzo istotne źródło danych, przy czym bardziej liczą się, znaczy jakby istotniejszy wpływ na nasze ostrzeżenia na przykład i dużo więcej informacji one nam będą dostarczać w porze letniej, gdy mamy zjawiska dużo bardziej rozbudowane w pionie, a co za tym idzie, dużo częściej radar jest je w stanie złapać. W zimie głównymi zagrożeniami w lotnictwie pozostają na przykład mgły, na przykład bardzo niskie chmury, które właściwie bezpośrednio przy samym radarze jesteśmy w stanie wykryć, bo to jest na przykład dolne 200 metrów tylko, czy powiedzmy 300, więc to są zjawiska o dużo mniejszym zasięgu pionowym, no i radary wtedy przestają mieć aż tak duże znaczenie tak, w osłonie. Będą one raczej do innych celów wykorzystywane wtedy. Czy ta wasza praca, twoich koleżanek i kolegów właśnie z zabezpieczaniem ruchu lotniczego, czy to jest coś podobnego do kontrolerów ruchu lotniczego? Czy to jest tak samo stresujące 24 godziny na dobę, dyżury, no i nieustanne bycie na alercie? No jak najbardziej. Pewne podobieństwa tutaj są. Praca rzeczywiście jest całoroczna. W systemie 12-godzinnym pracujemy, więc no niezależnie od tego, czy tydzień, czy święto, ktoś musi być w biurze. No tak, burz się na zapas nie da zaprognozować. No, nie możemy wstrzymać. Samoloty latają cały rok, całą dobę, więc zabezpieczenie meteorologiczne również musi być. Czy jest intensywna bardzo? To zależy oczywiście od tego, co nam pogoda zaserwuje na danym dyżurze. Bywa, że przez 12 godzin właściwie nie ma czasu zjeść kanapki, no ale bywa, że przy słonecznej pogodzie ta sytuacja jest dużo spokojniejsza, no i wtedy mamy dużo więcej czasu tak na ale dużo trudniej więcej jest spokoju. latem czy zimą? Zimą na pewno jest intensywniej, to znaczy jednak tych zjawisk groźnych dla lotnictwa jest bardzo dużo. Dużo częściej mamy na przykład głębokie niże, z którymi wiążą się silne porywy wiatru, więc dochodzi turbulencja. Nisko mamy położoną izotermę zero, przez co mamy do czynienia z oblodzeniem w zachmurzeniu. No to są zagrożenia takie typowe, można powiedzieć, półrocza chłodnego. W lecie głównym zagrożeniem właśnie stają się burze. No i póki są to zjawiska lokalne, one nie będą bardzo ograniczać tak naprawdę wykorzystania całej przestrzeni powietrznej. Natomiast w sytuacji, gdy już mamy do czynienia z dużymi układami burzowymi, które zaczynają zajmować duży obszar kraju, no to sytuacja staje się trudniejsza, no bo już dochodzą w ogóle przekierowania samolotów na inne lotniska, jeśli jakieś musi być wyłączone z powodu tego, że nawałnica przechodzi. A czemu właściwie burza jest groźna dla lotnictwa? Czy chodzi o wyładowania atmosferyczne? Wyładowania atmosferyczne są tak powszechnie postrzegane jako to największe zagrożenie, no ale to zupełnie tak nie jest. Wyładowanie atmosferyczne dla samolotu, który jest już w powietrzu, tak naprawdę nie będzie grało większej roli. Cały ładunek elektryczny spłynie po zewnętrznej części kadłuba, no i podąży dalej w kierunku Ziemi, więc nie będzie mieć wpływu na bezpieczeństwo lotu. Oczywiście procedury przewidują w tej sytuacji jakby wymagane kontrole samolotu, czy na pewno nie doszło do uszkodzenia żadnych systemów. Natomiast dużo większymi zagrożeniami pozostaje na przykład ekstremalna turbulencja, czy opady gradu wewnątrz takiej burzy. Są to zjawiska, które przy dużym nasileniu powodują nawet tak naprawdę zniszczenie samolotu, jeśli mówimy o takich mniejszych typu awionetki. No a przy pasażerskich samolotach raz na jakiś czas słyszymy doniesienia w mediach, że właśnie wielu pasażerów zostało poszkodowanych, gdy samolot wleciał w obszar bardzo silnych turbulencji. No to są wtedy gigantyczne przeciążenia, no i kończą się obrażeniami tak naprawdę pasażerów. A lotniska, ten jakby naziemny ruch, to też jest ważne przy tankowaniu, prawda?
Tak, no i tutaj to jest właśnie zagadnienie, gdzie wyładowania atmosferyczne już powodują istotne zagrożenie, bo gdy burza przechodzi nad lotniskiem, niestety tankowania muszą być wstrzymane. Całe zabezpieczenie naziemne musi taką burzę przeczekać, no i dopiero gdy wyładowania występują już w pewnej odległości od lotniska, to dopiero wtedy procedury przewidują wznowienie takich, no właśnie, tankowań chociażby. Więc no nie możemy się dziwić, jeśli pojawiają się opóźnienia związane z operacjami lotniczymi w sytuacji, gdy mimo, że na lotnisku może nie padać, no ale wyładowania mogą występować na I wtedy tyle blisko. pasażerowie muszą czekać w samolocie i aż Tak ta naprawdę. burza gdzieś przejdzie dalej. Jaki Tak. jest taki bufor bezpieczeństwa? W sensie jak daleko musi być burza, żeby już było bezpiecznie na lotnisku? No według przepisów jest to 5 kilometrów. Jeśli poniżej tej odległości występują, no to procedury przewidują znaczne ograniczenie już. Mhm. To dużo pracy. Biuro prognoz, masa danych do analizowania w doktoracie. Masz jeszcze czas, żeby hobbystycznie obserwować burzę, wziąć aparat i pojechać, żeby zrobić kilka nowych zdjęć do kolekcji? No, znajduje się. Daję radę jeszcze. No w zeszłym roku sezon burzowy był trochę mniej aktywny i tak naprawdę dopiero lipiec, sierpień przyniosły trochę ciekawszych zjawisk na niebie, bo wcześniej mieliśmy do czynienia z bardzo wydłużonymi okresami chłodu. Cały kwiecień, maj były w zeszłym roku bardzo spokojne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym roku. Mhm. Masz jakieś jeszcze zdjęcie wymarzone, którego nie masz w kolekcji, burzę, którą chciałbyś zaobserwować, a jeszcze jej nie ma? Jeszcze jej nie widziałeś na własne oczy? No to jest to zjawisko, które jest bardzo problematyczne z punktu widzenia, jakie szkody zostawia, no ale jednocześnie jest gdzieś tam fascynujące i sam jego mechanizm powstawania, no czyli trąba powietrzna. Jeszcze na żywo nie udało mi się zobaczyć tego zjawiska. Liczę na to, że się uda, natomiast jednocześnie liczę, że się będzie przemieszczać gdzieś przez tereny, gdzie nie ma żadnych zabudowań i będzie to całkowicie bezpieczne dla wszystkich zainteresowanych bądź niezainteresowanych. Czyli możemy ci życzyć trąby powietrznej, ale żeby poruszała się w bezpiecznej odległości i w bezpiecznym terenie, w którym za dużo szkód nie wyrządzi. Tak jest, bardzo chętnie. Dzięki za rozmowę, to było super interesujące. Dziękuję również.